Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ ныффыстой ирон ӕвзагыл тоталон диктант. Акцийы архайдтой ирон диаспораты минӕвӕрттӕ алы бӕстӕтӕй. Фыццаг хатт арӕзт нӕ цӕуынц, диктант у ӕрвылазон. Сарӕзтой йӕ ӕхсӕзӕм хатт. Раздӕр ахӕм диктант фыстой уырыссаг ӕвзагыл, фӕстӕдӕр ахӕм фӕтк ныффидар ирон ӕвзагимӕ дӕр. Мадзал арӕзт ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бӕрӕгбоны агъоммӕ. Диктант куыд фыстой, уый ӕвдыстой интернеты дӕр. Мадзал ӕрбамбырд кодта 100 архайӕгмӕ ввахс филологты, студентты, скъоладзауты, ӕхсӕнадон архайджыты. Диктанты текст кастис Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Ӕлбегаты Алан. Афтӕ нӕ зӕгъӕм, ӕмӕ ацы диктант бирӕ аивдзӕн нӕ не взаджы уавӕры. Фӕлӕ уӕддӕр ӕхсӕнадон психологион ӕгъдауӕй йӕ бынат ахсы ацы акци дӕр. Уый тыххӕй ӕмӕ ис ын символикон нысаниуӕг.